Malawi Today. Kucha kwa lero anthu aja kukamwa kuli yasa ndipo anthu ambiri ndi ozizimuka kwambiri malingana ndi kukwera kwa mafuta, ndipo zifukwa zimene mafuta akwerera zakambidwa mu program imene ya kulinji, ndipo anthu ambiri anakambapo analosera za kukwera kwa mafuta amenewa. Tateni timve tsatanetsatane wa nkhani yonse kuti zakhala bwanji kuti zimenezi zichitike. WhatsApp wa Facebook ena ayimbira foni ife ndi dzulo basi kupeza kuti kachisomo kanagwera ndikuzazisa ndithu mgalimoto mafuta lero nkumaoneka ngati dolo koma nkhani njonena kuti mafuta akwera mtengo, kwina kuso nkhani njonena kuti mafutawo akusowa. Ndi nkhani zonse ziwirizi tikhale tikuziphatikiza mpulogalamu yathu ya lero ya kulinji, koma poyamba ndipereke moni kwa Innocent. Wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kayo wayana. Inetu ndadzuka bwino, at least tanki yanga zulo ndina zazisa. Sindikudziwa kuti iwe sakuthera bwanji. Ine nachoka palaini mama ndi apeza ndi kuzuka at 12 midnight kuona kuti komande sindina papange ganizo labwino. Nde ena mati ayipoti ndi 1 April imene timati Fool's Day. Yes. Nde muna boma maka amerawa angocheza afuna asereule nafe angosereula nafe is a joke. Ayi Amalawi tikusimikizireni kuti it's not a joke at all. Ndipo kwa inu amene mwina simunamveza mitengoyo nde kuti mtengo wa petro so wachoka pa 4,965 kwacha ndikufika pa approved pump price ya 6,672 kwacha imene ili 34% kukwera kumeneko kwa mtengo wa petrolo, ndipo diesel kuchoka pa 4,945 kufika pa 6,685 kwacha imene ili 35%, ndipo mitengo imeneyi yayamba nditu pakatikati pa usiku lero pa 1st April chaka cha 2026. ndiye afotokozera abungwe la mera chikuti zimenezi zachitika chifukwa chiyani. Mwina tiyambe ndi pamenepo fuka nkhani imene ikutakasa kwambiri Malawi ndi imeneyi. Kuna chabwino mafuta atapezeka koma ndikwanisa kugula pa mtengo umenewu wa 6,672 petrolo komanso diesel 6,687 ndiye mukaphatikizira 34% ya petrol imene yakwera, ndikuphatikizanso kuti paja anakwera ndi zingati ndi percentage yanji, ndiye mukaphatikizira that big percentage ndionena kuti anthu amene anakonza ma budget olo maofisi makampani mabusiness kuti mukhale kuti munapanga budget mu January kuti ya chaka chino mafuta atayika pa mtengo wa 5,000 ndikuti panopo you're off the roof in terms of budget. Ziyenda motani? Koma poyamba mwina Innocent atifotokozere kuti amera akuti zimenezi zachitika fayani. Mwina poyamba tibwerere mbuyo pang'ono kuti pompano bungwe la mera linalengeza kuti lizigwiritsa ntchito chatimati automatic pricing mechanism. Yes. So automatic pricing mechanism APM ima mtengo wa mafuta umakwera kapena umatsika ngati mafutawo akwera ndi 5% kupitirira kapena atsika ndi 5% kupitirira pa dziko lonse. Ndeti zikatero mafutawo amayenera kukwera kapena amayenera kutsika. Ndiye pa dziko lonse lapansi pakadali pano mafuta ndoti akukwera mtengo. Chimene chikupanga trigger kukwera mtengo wa mafuta umeneku ndi nkhani ya Iran Israel komanso US nkhondo imene akumenyana ichi imene ndimene kupangitsa kuti mtengo wa mafuta pa dziko lonse lapansi uzikhala ukwera. Ndiye ifa tinavomereza kuti tizipanga ndondomeko imeneyo ya APM izi zindifake zikuchitika kunena kuti ndikuti ngati akwera mafuta kunonso akuyenera kukwera. Komano mwina tikhoza kunena kuti percentage yakakweredwe ndi imene no yakhala yotutumutsa kwambiri because mwina abe anthu popanga maplani awo amaikabe mwina that 5% margin or maybe up to 10% chifukwa kuti mutha umaganiza kuti mwina pachaka mafuta akhoza kukwera kawiri imene mwina mukhoza kuipatsa up to mwina 10%, koma chifukwa cha mene zinthu zake zabwerera
35% I think yapanga jump wambiri komano background yake ikhale imeneyo kuti amera akufotokoza kuti ndifa yoti tikuyuza APM pricing mechanism komanso nkhondo imene kuchitika ku Iran imene iso yakhala ndi effect pa mtengo wa mafuta. Innocent, tikumbukirenso kuti chinthu chimodzi chimene chapangisa kuti mafigura athu kapena kuti mitengo imene ifike pamenepa nchifukwa choti nati kumbuyoku we were not religiously following this policy. Chifukwa timati mwina tikaona mitengo yotere nkumanena kuti Malawi tikupita kuzisankho amene anthu atipweteka anthu akamba zambiri za ife ndiye kumapezeka kuti mwakhala ngati sono mukuagulisa Malawi mafuta pa mtengo umene usali wake ndiye khala ngati kuti mukubwereka sopano ndiye ngongole izinaliko zambirimbiri za nkhaninkhani ndiye nkunena kuti apa tikuzipweteka ngati munthu ukauda tomato pa mtengo wa 5,000 wacha iweyo ndi ukagulisa pa mtengo wa 3,000 ndiye kuti tomato yokhala ngati kungopereka olere sukupanga phindu imene si business ndiye tinene zoona ngati tomato mtengo wakwera kufika pa 10,000 ndiye kuti ifeso kuno kugulisa tizikhala tikugulisa kudusa pa mtengo wa 10,000 ncholinga chonati kasaleko kena kake business ziyenda ntchito tilembe anthu ndi zina zoterozo so mangoonanso kuti policy ngati imeneyi mukayionera sopano kumbali za ndale chifukatu pali kusankha apa. I'm sure ena kuboma amanena kuti bwana zilipwelekesa zilipwe anthu azikamba za ife anthu azijama za ife ena kuti let's leave it flow mafuta akhala kunena kuti amba kupezeka pa dziko lapansi mitengo yatsika kunonso mitengo itani isika. I think ndi debate imene ikhoza kukhalapo ikhoza sokhala yopitirira of course mwayi wake tili ndi Marvin Banda palaini amene omwina ndi economist atifotokozera bwinobwino komano ine mukuona kwanga ndikuona ngati kuti zinthu ziwiri takhala tikukamba kuti economy yathu sikuyenda bwino mwazina zimene zimapangitsa kuti economy yathu isamayende bwino ndizonena kuti timapanga zinthu ngati zimenezo kuti boma limabwerekera ndalama kukhala ngati langopereka mafuta aja kwa anthu ulere kena kuilolo boma lonso lenge ndalama ina lipereke so mwina pena tikamafuna kupanga ziganizo zonena kuti tikonze zinthu pena pake zimayenera kubwera mowawa kumene zimayenera kubwera ndi ululu kumene so ululu wake umakhala ngati umene kunena kuti okay tisiye wina aliyense azilipira chinthu malingana ndi mtengo wake weniweni munthu asalipire chinthu pa mtengo otsika zimene zikhoza kupangitsanso kuti anthu tizikhala masiku ano amati fake life tizoona ngati mwina ine ndafika pokhala ndi galimoto amene sinafike pokhala ndi galimoto 6,000 eyo ndi mtunda wautali kuti ndifikire ndiye kuti mwina ndikhale pamalo panga penipeni pamene ndikuyenera kukhala usati ndikhale fake life kuti boma landigulirako mafuta ndilipita 3,000 ndilipireko 3,000 ina I think zimenezo ndizovutirapo. Chabwino Innocent apa tilowese alendo athu amene wande Marvin Banda komanso tili ndi Sylvester Namiwa komanso tili ndi Coxley amenewa onsewa akhale palaini just in a minute. Ndiye poyamba tilandire Anamiwa mukundimva? Mumvekera chapansi mwadzuka bwanji? Ndadzuka mwadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino. Tipite kwa Marvin Banda. Mwadzuka bwanji Marvin Banda? Ndadzuka bwino ayana Innocent komanso magest ndi Malawi yonse imene akutimvera bwino kuli kuseko. Chabwino. Coxley Kamange mwadzuka bwanji? Ndadzuka inu bwana bwana wonse pamenepo mwafasemoni. Chabwino. Ndiye ife pamene timakonza programu iyi zulo timanena kuti yayi tukambirana nkhani yakusowa kwa mafuta kuti kodi chikuchitika nchani tingatani ngati dziko polifunira zabwino dziko lathu kuti tisamangokhala tukamba mafuta athu omweomwewo tizipita chisogolo koma tili mkati mwa usiku pamene sono mitengo imatulusidwa yatsopano ndi bungwe la Mera ndiye zikukhala ngati nkhani zija sopano kukhala ngati tangophatikiza koma tiyambe kaye ndi Marvin Banda inu ngati kaswiri pa nkhani ya zachuma mutaona mitengo imeneyi what was your first thought?
nditaona mitengo imeneyi wayana kwa inebe mwina anthu ena samvesesa koma kwa inebe inali release pang'ono chifukwa ndinayang'ana date imene komiti inakumana kenako ndazayang'ana zinthu zimene zachitika pa msika after that nthawi imene komiti imakumana kupanga chiganizo chimene chichi inali pa I think pa 25 March 25 March mtengo wake unali ukadalibe pabwino I think kumapanga trade about chama 100 tikamati Brent amene Brent crude mene makhala benchmark mene tikuyuzira mbali ya maiko athuwa komano after that tinaona lodzulo Brent uja nazafika pa 117.5 so ineyo mutu mwanga poyang'ana zimene zinati koma chiganizo chimene chichi chikanakhala kuti chinango chedwerako pang'ono I think mtengo wokwera zinthu ukanakhala woposa pamene papa komano chinthu china imene timayenera kukambaso ndi chokuti imene iyi ndithu ndondomeko imene ya APM ija ndipo mafotokoza bwino kuti mafuta awo atati atike pa msika umene uwu mwina atsika komano chisonyezo chimene chocho ndichofutirapo kukhala nacho chifukwa chokuti nkhondo iyi imene kuchitikapo sitikudziwa kwenikweni kuti itsalitiro so zikupereka pa chiopsezo pa zinthu zambiri si mafuta okhaso mene tingakhale tikuyang'ana pamenepa tikuyang'ananso zinthu ngati feteleza chifukwa feteleza wambiri amapangidwa more than 38% amapangika mbali za ku Irani ndazi zitati so ifeyo ngati dziko lalili tikupanga celebrate kuti chimanga chikutsika dzoloso munaona adi ndithu boma linatulusa zimakalata zokuti chimanga chatsika malo ambiri kenako kuzamva kuti mafuta so akwera lero mene chikuperekanso pa chiopsezo poti anthu ena chimanga sanachose m'munda payenera kukhala so ma issues of transport kuti akayenere kuchosa chimanga chimunda and anthu ambiri amagwiritsa ntchito diesel popanga zintchito zimene zizi so diesel uja akakhala kustowa komanso mtengo wake sokakhala okwera zimapangisa kuti zipereke chiopsezo kwambiri pa mitengo ija imene timayitchula kuti non food komanso chinthu chofunika kudziwa amalawi kuti si mafuta okhawa kapena feteleza komanso tikumbukire kuti mafuta awa imene timati oil uja ali ndi zinthu zogwiritsa ntchito zopitirira 45,000 mene zimakhalapo which means pali ma issues ngati ujena ngati vaseline pali masopo ndi azinzache komanso tikayang'ana non food inflation imene ijayi imakhala ikukwera ndikumapita mmwamba mukumbukire posachedwa apa imene tikamayang'ana inflation yathu kapena mulingo mmene mitengo imakwerera pansi chakudya ndi mmene chinali chokwera kuposa zinthu zina zoti zachakudya komano tikwezereni mafuta enawa I think izaro zini January chinazapezeka kuti zinthu zija zinasintha kupeza kuti non food ija inakwera mmwamba kusiyana ndi food koma chifukwa chokuti kumalawi kunoko inflation profile yathu tikapangana pa dziko 53.7% imakhala kuchakudya and on occasion imazapezeka kuti about 90% of that ndi chifukwa cha chimanga so ndifaike tinazaona kuti mulingo umene utazatika tinazaona so ma interest rates ajanamba kutika komano pamene pamaperekabe chiopsezo chifukwa chokuti akadaulo aza monetary policy sayenera kupanga chiganizo pa nkhani ya interest rate pamanga pa chimanga chifukwa chimanga chicha timachina kuti chili volatile kutanthauza kuti chimakwerakwera kapena ndikutsika chimasintha exactly so kuti principle ya interest rate igwire pamafunika mitengo ija ikhale tima muchizungu timati tiki kapena yoti yosakwera mwachangu so apapa zikuti pasaso chiopsezo kuti mene yakwera mitengo imene ya zinthu zimene zizi zitanthauza kuti non food inflation ija ikula poti tikumbukireso kuti dziko lathu la Malawi timapanga import zinthu zambiri kuposa mene timapanga export ratio yathu ili 3:1 kutanthauza kuti pa chinthu chimodzi mene timatulusa kunja timabweresa zitatu muziko munomo so zimene zizi ikuperekanso pressure kwambiri pa forex yathu chifukwa chokuti mafuta amenewa tikufunika forex kuti tigule zinthu zinaso zokunjazo tikufunika forex kuti zibwerese munomo komanso tikamayang'ana so ma production cost tikumbukire kuti anthu ambiri opanga zinthu produce muno Malawi munomo amafunikanso mphamvu ija ya magetsi kapena mphamvu yochokera kuma fuel so zimene zizi zikuperekanso chiopsezo kuti anthu opanga produce zinthu Malawi munomo apezekanso kwinaso akukwezaso mitengo yawo pa zizi and zipezeka kuti zikhala ndi timati spillover effect
chakudya chichaso chipezeka chakwera, inflation imenemba imapotsika itenga chopezeka kuti yasalira chapomba. Chabwino ayi tikuthokozeni kwambiri Marvin Banda chifukwa chofotokozera muoteromo. Nthawi ina ndifunanso kuti mutifotokozere kuti poti mentateneramo kuti tikagwisa ntchito njira ya APM nde kuti mafuta akakhala kuti asika nde kuti tikuyembekezera kuna kuti kunonso ku Malawi mitengo yathu itsika, koma kodi katundu m'magrocery amasika adi kapena sasika? Anthu amangokweza akaona kuti mafuta awa akwera, koma mafuta akakhala kuti asika katunduyo amakhala kunena kuti samasinthaso ayi, amakhala chikhalire. Ndiye mutifotokozera kanthawi kena, koma pano tipite kwa Kamange. Bambo Kamange, inu mukuyimirira bungwe la eni ake ma transport kapena kuti ma minibus kumene uku mukuona kuti anthu achilandira bwanji? Fa ndikukhulupirira kuti muli ndi gulu lanu la WhatsApp, ndipo kumeneko ka message kameneka amakhalapo wina amazuka usiku amaponya tima message anaponya anthu akuti bwanji ku gulu kumeneko? Coxley Kamange. You can't yes. Mwalimva fuso, right? Komando ifendo dandaula chifukwa tizone mwina mukhale pafupi ndi foni yo, right? Hello, ndimana kuti ifenga tabungwe kapena sunzika ya Malawi ndiyankhulisi yankhanga zinthu ziwiri. Chabwino todandaula chifefe takhati upempha kuboma zinthu izizi zimachita kuoneka zikubwera, right? Ndiye pakali pano ifeka fukufuku wathu 80% ya mafuta khozo mabwera panjanje. Tunena panopo bweze mitengo beli yotani yotsika. Chifukwa kubwete mafuta zibwera panjanje ndekuti mmadzoti njanje ndiyo chipa. Anda asiyaja pakali pano akuzitama kuti 80% akuzobwesa mafuta. Kachiwiri pali ndondomeko ina chifukwa boma mukamasintha ngati ndondomeko ina mupanga bwino mmene natu mupitirize ngati ya government to government. Boma la mbuyo lija amanena kuna kuti akugula mtengo ochipa. Pano ndondomeko manager ya siyansi kusoneza kuti akuyuza ma middlemen. Inu mukudziwa panga doba ndoti ndalama inaso kupita kuti kumeneko. Komanso pa ndondomeko moyo kuti abwere pa train ndikuti so misewu yathu imene kuti bukayi ikuonongekayi ujeni zitithandizaso ndoti ndrama itithandiza kupita uku. Komanso imene mwanenera kuti kapena kupanga subsidize dziko lino la Malawi ndilovutika mukupangira subsidize fertilizer pamakhala chinthu chifukwa mukanena kuti ayi mtengo khale wokwera upake motere anthu aziyenda ma transport akwera even munthu ukasiya gamuti yako kuti unokakwere minibus ukakwere kapena kabaza ndoti anthu asazinga advantage chifukwa demand ikhayo mbali imeneyo ndoti anthu asazikweza. Njira bwino ndopanga manage economy ngati boma ndikupanga zinthu zina ngati zizi kuti zinthu zina zikamachitika izipeza polirira. Ndiye ifeyo pakali pano anthu ifeyo ngati adindo chifukwa timwe ati ndikuthekera sitimaona mavuto anthu, koma anthu okwera ngati ifeyo timavutika ngati nthawi inoyo kuyankha mafunso chifukwa chani anthu okwera amene muja mapassenger amene akuvutika mutati muone waja ndrama ndiyomwe ija misonkho panopo ingokwera ndio anthu achitenga kuti apanga survive bwanja anthu. Ndiye chinthu fuelo mu dziko lina lilonse ndi chinthu ndi chide chofunikira. A country government cannot run without mafuta. Ndiye mafuta wanena kuyesesa kupanga kuti azikhala mtengo otani ochipa. Mutatiso muone aonabo na malomba kumbuyo kucha anena kuti akweze futi mafuta mwa kuno amachipa anthu amazagula kuno. Ineyo sinagwizana ngati munthu fundo imeneyo chifukwa njira yabwino inalino kuchinga maboda anthu amadziwa mafuta mapita chifukwa mafuta opwetekeka ndoti amene akunyamuka pa region ngati matanka, koma osati anthu kuti nje mazigubu 5 liters ndemo kadandalo kuti munthu apanga simago mafuta. Ndiye boma lo andi mechanism. Why can't the government just put mechanism yoti apange? Ifeti kunoko you cannot economy ifeyo if you compare in South Africa and Tanzania
our economy region ndiyotsika. Ndepena pache even fertilizer why boma kupitiza bomba nga subsidize. Chabwino. Ndipo muzoze fuel. Anthu akulia panopa china chichi sechikwera. Munthu tapange transport katunda kafike mu shop. Needs urgent fuel ndo naye akwera. So mwina sofuso lina lipite kwa inu akamange kuti inuyo ngateni yake ama minibus. Mtengo wa mafuta ukakhala kuti wasika. Inunso mmasisa mitengo yanu. Timatitsa even taija yemafuta maso anthu amagula pa black market akakwera anthu timatitsa. And even aphoza kuona boy yapi muhango nthawi imeneyo maboma ambuyo ijali boma DVP akhavutita na capital hero ndikukambirana ndikutsisa leti yaona bosidiki miyali transport zinachitikapo kangapo konse takhanditu tikumatsisa. Chabwino. Andi njira inaso ndiyopanga ndondomeka bwino ya malamulo ona kuti tizitsa kupanga control zinthu mitengo ngati ife kupanga empower ama minibus kuti ena mina tachenjezeso asamatenga advantage muna kukweza kwambiri kwavulazaso anthu kuti mapetakeso muna tizinyoza boma nde titengerepo mwayiso oti chabwino zizachitika komanso anthu maoperators asatengera advantage fotenga takukweza ndi 34% iwowo asakweze kupitira percentage imeneyo. Kodi kumeneko ndekuti simakhala ndondomekoso yoti makhala pansi ndikukambirana kapena wina amangozuka kuti basi apatizi chaja mwakuti. Okay, kale tu ifeyo tina nimpa timapanga seti mitengo timaika ceiling timweleke zoti likuni kapena kupita ku town mwaona timatha ifeyo ngati minibus association ndikupanga mtengo koma non mtengo osuma sonyeza kuti munthu akhoza kwera minibus ulere kapena akhoza kunenelera koma timakana nokuti apitirize mtengo kuti umenewo ndiye anasintha malamulo panopo malamulo wina aliyesa akhoza kuchaja mene angafunire zimangoti komera kuti ifeyo timagwirizana ndi maoperators aja kuti anthu akadandaula timakafikira anthu tikutsisa chani mitengoyo koma otherwise atati mwe chinthu chopempha mmadziwa nthawi zina akhoza kuvomera nthawi zinosa kuvomera. Chabwino. Palaini pa tiliso ndi Sylvester Namiwa. Anamiwa inu ndi munthu mmodzi amene Amalawi amakuponyerani kantengo pa nkhani ya maufulu a Malawi mdziko muno ndipo mayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana makaso pa nkhani zokhuzana ndi kayendesedwe kabwino kaboma good governance ndi zina zoterozo. Nkhani ngati imazavuta chifukwa kuli mbali modzi imene kuoneka kuti ndiyokhuzana ndi ndondomeko zachuma ndi kuli mbali modzi kumene kumaoneka ngati kuti kukulowanso ngati ndale ndiye inuyo I'm sure munaziona izizi zikubwera tiyambeka yendi kusapezeka kwa mafuta kena katiza kamba za kukwera mtengo kwa mafuta inuyo pambali ya kusowa kwa mafuta bungwe lanu komanso ngati inu mawu anu anali wotani kumtundu wa Malawi komanso kumtundu kwa asogolera athu mboma. Zomwe kwambiri ndimafuna ndineneke kuti chilichonse chimachitika ndi cholinga zimamveka bwino pa Chingerezi kuti everything happens for a reason. Yes. Ndeno chinthu chikachitika mmafuna mziyang'ana mbali ziwiri kuti kodi tikanakhoza kupanga chani kuti zisachitike kapena kupita chisogolo tichive chani. Kusowa kwa mafuta uku monga mwanenera ife tinakuona pa Chingerezi imene we saw it coming. Chifukwa pa dziko lapansi panopa amalichula kuti global village zilingati kamuzi kamuzi zimene zingachitike ku America zikachitike ku Australia zikachitike ku Iran zimapeza kuti zikakhuza kuona lina ya dziko choncho kusowa kwa mafuta kuja tikunadabwise ndi chake ngati mukumbukira bwino sabata yapitayo tinali ndi msonkhano wa atolankhani kunena kuti akuluakulu tisamakhale ngati kuti mitu yathu izigwira ntchito kuti kodi adindo nkhondo imene kuchitika ku Middle East kwa Ulaya mukuiona bwanji anthu tikukonzekera bwanji anthu tidafunsa mafunso angapo koma chimene chimavuta pa Malawi pano chonena kuti timakonda kupanga reactive timakonda kupanga react timafuna kukhala proactive program ngati iyi ndiyabwino imayeneka kuti ikhale masiku amene aja kumanena kuti ku Middle East kumene amapanga mafuta kumene timadalira kuli nkhondo kodi zitikhuza bwanji ndiye mpezinera pamenepo kuti mmene zachitikiramu zisokoneza amapeza amati kuti supply chain osati na mafuta zokha yayi anena kale amati mbandali
kunena kuti mafuta kumapangidwa zinthu zambiri komanso nkhondo ija yapangisa kuti sitima zimene zimanyamula katundu mochipa zisinthe kayendedwe chifukwa kuli madereno kuti sizingapite ndi pamene sitima zasintha mayendedwe yekutinso anthu amene amapereka mainshuransiwo ngati chiopsezo ifa cha nkhondo ija akwerano mainshuransi aja akweranso ndichachitire kuti katundu amene wabwera pa sitima imene yasintha njira imene mati idusi yasintha ruti sitima imene insurance yake yakweranso kuyembekezera kuti katundu amene uja abwera motsika mtengo ndiye izi zina zachidziwikire kunena kuti zimene nkhondo imeneja ife kuno ku Malawi itikhuza ndipo yatikhuza mafuta akabweranso akayandikira madoko athu akuno palinso kulimbirana chifukwa mu Africa muno ndipo pafupi maiko 54 musadiki muno timadalira ku Mozambique ku Tanzania kumene mafuta jamabwerera tikuti tokha kuti maiko ena ngati Zambia akuyang'ananso komweko koma tsopano zinthu zizabwera kupita chitsogolo chitani ndinene pano kuti msachiziwikire kukwera mtengo kwa mafuta ndi chitonzo ndi chipinjo kwa amalawi ambiri koka ilo amalawi ambiri ngosauka amalawi ambiri mapezeka movuta chifukwa chake dziko lina lililonse kwina kulikonse limayika chidwi kwambiri chapaderadera pa nkhani za mafuta ndi chake tili toto imene ndi ya France ndi Puma ya Britain Mobil America kusonyeza kuti mafuta simungalekerere mumayeneka kuti muzionera pafupi kuti chikuchitika ndi chani ku mafuta ako ena anena kale kuti ngati dziko sitingakwanise kupanga subsidize mafuta ndalama zimenezo tilibe komano tiziwe kunena kuti amanye mdziko muno mulanthu ena anaona kuti mmene mafuta angoteremu ndiye kuti anthu amene ali pa umphayo osaneneka tingoyerekeza kuti ku Capitol Hill tikudikiratu anthu azichoka ku Kawale azichoka ku area 18 azikapita kukagwira ntchito mafuta akwera kawiri koma masala isanakwere ndi nthawi yakwana sipano kuti adinzo ayambe kuganiza kuti kodi tikhoza kukhala ndi public transport kapena tipita kwakusereka mange tigwirizane kuti tizapanga subsidize chifukwa tikufunika kuti dziko liziyenda ngakhale mafuta akwera nthawi yakwana una kuti tiziziyang'ana zinthuzi akamangeso anakamba nkhani ina yofunikira kwambiri kunena kuti kodi kagulidwe ka mafuta tikukula motani kunekale pamwe tikugwiritsa ntchito open tender system OTS koma mbuyo mu boma la Bidalija anapangapo explore ija ya government to government imaoneka kuti ma premium yake ngobwererako kodi ndipatani tangotaya madzi osabisa mwana ndi mwana yemwe pali zinthu zina zona kuti ngakhale MCPC machita bwino koma tikoza kutengako kuti chikoka chitenge chifukwa chani nene pano mosabisa kunena kuti kagulidwe ka mafuta m'Malawi muno kamakhala kubisa ndi chili chonse chimene amabisa pali zifukwa zimene amabisira akamapanga zinthu anthu mosabisa mdziko la democracy amapindula anthu ake madobadoba ma middlemen ndiyeno mmene nkhondo yavuta uku sizikudziwika kuti nkhondo chaita iti nene pano ndiye ndi ndondomeko imene takhazikitsa ya panoyi ndiye kuti kodi mawanso mukuza kuti mafuta jakwera nthawi yakwanano somano ngati nzika yambe kumafunsa mafunso olimba kuti ndifukwa chani tikukakamira open tender system yokha ndifukwa chani sitifuna kupanga hybrid chabwino tibwereso ku open tender system kuti kodi ma premium wa mukamakambirana mowateteza Malawi kapena mmapanga zowaopera mapira Malawi pamutu chifukwa chimene akubisirancho chifukwa choti ife tidandaula ndinene pano kuti mafuta amabwera magawo awiri Malemo anokma amabweresa pa 51% PIL mene kuli makampani kati Petroda Toto amabweresa chamma 49% ndiyeno chatu tizikhala ukuku kumene kuli 51% chifukwa imene Republicans kodi lero ndani Malawi nduze pano kuti amene akutibwerezera mafuta ndi kampani yakuti yakuti kuti anthu amene wanakambirana zotani anagwirizana zotani utakuona kuti titapushana mapusho bwinobwino tayamba kupanga zinthu poyera mtengo wa mafuta ukhoza kuchika pansi pali chinthu chinanso imene simakambirana amati price build up nchonena kuti akapanga masamu aja mafuta aja akamabwera kuno kubwera ngati business pamakhala misonkho pamakhala chani pali zitopotopo zina zimene amayikapo amati malepe ndi zambirimbiri kobani nthawi ya mavuto ngati ino ikanakhala kuti ndife dziko loona mtima bwezi tikumabwera kumakambirana kuti kodi pali maleve apa 18 muli pomwepo hello muli pomwepo nimene ndingokuyimisani pang'ono amandifotokozera pa mkonzi wa programu iyi kuti ku Zambia boma la Zambia lerolo pa 1 April 2026 lachosa ndithu misonkho imene imayika pa mafuta with effect of today kwa miyezi 3 ndicho linga choti athandizire kuti mitengo isike
chifukwa cha vuto lomweli la kukwera mtengo kwa mafuta pa dziko lapansi. Mutha kupitirira, ndimangofuna kukuwuzani zimene zachitika lero ku Zambia. Perfect. Vuto limene lakuona pa Malawi pano kuti democracy imanena kuti mphamvu zimachokera kwa inu ndini. Komano timachitika tikapasa anthu amphamvu timasiya azipanga zimene akufuna, ndiye timazazizimuka akapanga chiganizo ngati imene zachitikira panopa. Ku Zambia yako ndikupita kuti imene yachitika anthu anayamba kumafusa amadziwa kunena kuti price build yapo pali chakuti ndipo upeza kuti nkhondo iyi palibe amayiyembekezera, tingaloze chala boma, tingaloze chala munthu wina aliyense, zimene zachitika pa Chingereza matani foreseen. Ndiye titani kuti tateteze anthu athu ipake mayamba kunena kuti iye tikaone sopano tikaone malevisa kuti mukhulupirire kuti ku Malawi kunoko timapanga kachibwana pa zizofunikira. Mu August 2025 inawuzidwa kunena kuti bilu ya mafuta inachoka pa 50 million per liter amene timagwisa ntchito pa mwezi ndikufika pa 81 million liters. Palibe anadabwa ngakhale abomawo ngakhale Nokma sanakhazikitse kafukufuku chifukwa timayeneka tifufuze kuti chachitika ndi chani. Tikudandaula kuti chuma cha ziko sikuyenda bwino. Then all over sudden tikapeza kuti bilu ya mafuta pa mwezi ikukwera ndi pa fufupi 31 million liters. Chachitika ndi chani. Mu November kunachipata tina imene analemba ku Nokma kunena kuti bilu ija yasikano kuchoka pa 81 yafika pa 65 million liters. Palibe amnokima anakhali chiduka kufotokozera mtundu wa Malawi kuti zimene zikuchitika chani. Eno ndikupita kuti nkhondo yako imene ikuchitika ku Middle East ndikukwera mtengo wa mafuta kumeneko kuti pange Malawi tizikhala ndi chidwi kumakambisana muona mtima pa zinthu zimene zimatikuza makamaka pa chinthu cha mafuta. Mafuta is the engine that drives the economy. Mafuta akakwera mtengo zinthu zimakwera mtengo, mafuta akasika mtengo zinthu zimasika mtengo. Chimodzimodzinso automatic pricing mechanism iyi yongopindulira boma yoka siyongokomera anthu amene amabweretsa mafuta oka imayeneka zipindulira ife kuso kumanena kuti kodi kunjako mitengo ya mafuta ikatsika amasika zimene zimene tizikambirana kuita chitsogolo. Ndipo ndikugwirizana kwa mtunthu ndi akukusereka mange kunena kuti vuto tsopano tiziyang'ana kuti kodi mafuta athu amabwera bwanji mdzikomo. Ndipo chani njira zina zilipo zoti zikozobweresera mafuta sizitipanga zimenezo. Chinthu china zoti zikambirana kuti kuli ali project yonena kuti kapenanso kuli formula imene ili mmalamulo kunena kuti mafuta ngati petrol tiziwasakaniza tiziwapanga blend ndi ethanol. 20 gawo lililonse la 80 tizikapo la petrol tizikapo gawo 20 la ethanol. Kuti nanga tikapanga zimenezi zimathandiza chani pa mtengo chifukwa tikuuzidwa. Chinthu china tonena kuti tili ndi nkhokwe zimene zidamangidwa mdziko muno za mafuta zoti zifunga mafuta. Tizimauzidwa kuti kunkhokwe kumenya kuli chani. Kuti pano mafuta aliko kapena kulibe. Mwachisanzo tingoyerekeza ngati nkhokwezo anazika capacity ya 30 days. Nkhondo ikuchitika zimene timachita cha nzeru nthawi imene zili bwino ndikuwonjezera mafuta aja kuti zikamafuta ano tikhandika kushoni ka 30 days. Chifukwa akatswiri au lamulo wabwino manena kuti nthawi imene mabomba ayamba kuphulika sinthawi kuti zikapukuta mfuti yako tizikhala okonzeka ngati dziko. Koma imene akulamba pano panjona kuti yera linachuluka zambiri zimachitika mobisa ngezikatina ndipo amene manena kuti akuluakulu tithandizeni tidanena ife kuti tatiuzeni ndipo chani Nokma achakwera anatiuza kuti kuli katangale ndipo chani mpaka na lero mukakamira anthu onse amene amapita chito ku Nokma lero kupangidwa ziganizo kuti Malawi sakudziwa kuti ziganizo zimene zachika muona mtima kapena ayi. Lera tikuyankhula pano pamenayi ili ndi ngongole 1.2 trillion Malawi kwacha yoti ipereke kwa anthu amene amabweretsa mdziko muno. Kusonkumanena kuti ku Nokma kumachitika katangale ndiyeno amene akhulupirira bwanji kuti ngongole imene njoonadi. So ndikugwirizana kwa mtundu yakamange komanso zimene manena kuti ku Zambia achosa maleve ababa ngati dziko tikhale pansi tipange chimvano chifukwa nkhondo yakuti sikudziwa kuti Italy chabwino komanso ndipenti nawo ndiya lena kuti mafuta akakwera azikwerabe zimene zitipanga mpaka na liti isafika siku nalake lona kuti anthu amene amakhala kukawale koma amakwera ntchito capital hill sangapite kumene kuchasifika kuti salale yawo izofunika kuti akapeze ndalama ina awonjezerepo ingokwana transport yopita kukagwira ntchito. Chabwino ayi mukabweranso ndimafuna kufunsa ndithu kuti ndizotheka kuti ngati dziko titomakambirana nkhani yakukwera mtengo kwa mafuta popanda ndale kapena ziwirizi ndizovuta kuzimatula zimayenera kuyendera limodzi. Koma ansala yanu mungoyisunga tibwerambe kwa inu. Wina kuti kuli bwino njingayi ndingogulisa ndalamayo ndigwiritsa ntchito ngati mpamba ndikuyamba ulimi.
ndiye nkumati kumeneko akakumananso ndi mwina kukwera kwa mtengo wa fetereza kapena akagulisa azikafunanso kuti mafuta atenge katundu wake kumunda kuti akafike kumisika. Ndiye zinthu zinzona zothawika. I think nkhani ya mafuta ndiyofuta. Nkhani ya mafuta sibathawika. Komano mwina mukufotokoza kwa anamiwa ndikuona ngati panali kufunika kunena kuti ngati dziko tikhale pansi tipange discuss mokwanira njira zimene tikuzomagwiritsa ntchito kuti mafuta azibwera mdziko muno. Kandi ndondomeko ya APM yomweyi amafotokoza kuti kunali ya government to government icha mayiona kuti inali ndondomeko yabwino. Mwina patakhala pansi anthu ndikuunika ndithu moona mtima mosayang'anira funso lomwe mwafunsa kumapeto kuti nkhani ya mafuta mwina ndi ndale kungoyang'ana kuti kodi tikhoza kupanga bwanji kuti mtengo wa mafuta ubwere. I think enaso ananitumizira message before kufotokoza za ku Zambia zija kuti palito misonkho yambiri so pa nkhani ya fuel kodi ndizosatheka kumalayi kuno pano pati pange scrap off misonkho ngati imeneyi kuti mwina kantengo kakhale komverera. So pali zinthu zambiri zofunika kuzipanga discuss kuziyang'ana at a point yonena kuti mukamati discussion mutandozeka chichikire kuti ine anthu amene amapanga ma decisions oyendetsa dziko linoli anthu amene mwina asamakhale anthu ochepa chabe azipanga cast net wider azipanga reach kwa anthu enaso amene akhoza kuyika maganizo awo azimvesera maprogramu ngatawa amene anthu amatha kuyikapo maganizo osiyana pa nkhani zokhuzana ndi dziko chifukwa alipo anthu ena amene alibe mwayi okhala ma boardroom koma amatha kuganitsa kapena amatha kudziwa zinthu zina ngati uja wakuchikwawa atayankhula nayewo oti sana akatha kukhala mboardroom ya Capitol Hill koma wamveka maganizo ake akuganiza zogulitsa njinga chabwino. Tipite kwa Marvin Banda inu ngati kaswiri wa zachuma apaso wangubwera utenga unena kuti wina watumiza utenga kuti wayana even ku Namibia they have reduced some levies on fuel to cushion citizens from the far fuel hikes. Ndi atumiza ndithu menepo dokumenti ya ku Namibia imene ikuonesa kuti kumeneko boma hapo. Ndiye ena atumizanso awanda Malawi ali ku South Africa akuonera program imene ya kulinji atumiza mitengo ya South Africa for South Africa mitengonso ya kwera sopano diesel wakwera ndi 7 rand koma petro wakwera ndi 3.5 rands kumeneko ku South Africa. Ndimafuna ndikufunseni Marvin Banda kuti kodi tichite agitate kapena kuti ukhala ngati kuyika nkhabomali kuti ayi misonkho inayo malevels enawo tachosani pa nkhani ya mafuta kodi zimenezo siziononganso sizikhuzanso budget yathu chifukwa budget kuti iyende imatengeranso misonkho misonkhoyo ikuchokera mu zinthu ngati zimenezi ndiye ngati boma siitolera ndiye kuti budget ija igwira bwinobwino Marvin. Mwina tingofunsa anthu ena amene ali pa line kuti chonde tapanga mute ma microphones anu mafoni anu muchite mute mpaka ikwane nthawi yanu yoyankhula ngati si nthawi yanu yolankhula chonde tipemphe muchite mute ma microphone. Marvin Banda. Yes bwana wanga tikuyang'ana ndithu kuti zingatokhala ndi impact pa fiscal imene timachula budget ija komanso impact inaso ndikukweraso kwa mafuta kokhako. So tikumbukire kuti kuli makampani aja aboma amagwiritsanso ntchito timati macro fundamentals mokhala kuti inuyo poyamba popanga budget ija mmakhala mukudziwa kuti mtengo wa mafuta okhala mwakuti. So ngati mafuta akweraso chonje kutanthauza kuti mabudget aboma akufunikanso apangidwenso adjust chifukwa kuti ndiye kuti sakukwanisa zinthu zimene anaziyika mmene momwe. Pa nkhani ya msonkhozo mafunika nthawi yake kuvomereza kuti iyayi msonkho uti uchose chifukwa kuti panopa mmene chili dziko linoli zinali zinthu zidabwitsa chifukwa anamiwa anakambaso kuti timayuza G2G ija imene jaya at least ko zinthu ngati zimene zinaitomveka bwino kubweresa APM imene iyi takhanga titabweresa zinthu zimene zijazi. On top of that pobweresa APM inayikidwa kuti malevies aja amene samalipiridwa aja mwina alipiridweso. So kuchosaso zinthu ngati zimene zizi I think iso zimapezeka so kuti zimapanga frustrate so ka anthu ena ake kuti mwina samakhala interested parties komano pamene pali dziko panopa timenera kupanga choti tikomere anthu ambiri tosakomera anthu ochepa. Koma tikapanga chiganizo chimene chichi tikumbukire kuti mutsogolo muso ngati zimene zisizipanga cost correct bwinobwino tingatoza kaso ndi impact pakuthekera kwathu kobweresa mafuta mutsogolomo ngati njira imene timabweretsa mafuta kunoko distinta.
So on the issues of taxes, I think tax imene makhala kumafuta of course ndi ambiri koma sambiri kwambiri yoti mpaka tizati tizichose ngati zimene zizi zingatikupanga affect fiscus pa mulingo waukulu. Tifakumbukiranso ni kuti kuli misonkho ina imene yayikidwa yokuti impact yake sitikuiziwa bwinobwino likhala bwanji koma expectation yathu ndiyo kuti mwina ngatikhala positive pa fiscus ipa. So tifamayina kukhala beka trade off kamene kaka. Chabwino. Timalize ndi Anamiwa uthenga wanu wopita kwa asogoleri ukhale wotani pamene tikuangula programu iyi? Ubwino wake ndona kuti President Professor Arthur Peter Mutharika kama yankhula kunena kuti people centered government. Chabwino. Asamvere za anthu ochepa amene ali ozikonda kumapanga ziganizo zozikonda. Iunikire G2G. Open tender system. Mpena pake mnapanga mix up wayana. Manena kuti APM is a fuel mechanism imene amapangira mitingo. Koma paka kuti dokama mafuta timagwisa ntchito njira ziwiri. G2G boma tu boma kapena njira ya open tender system. Open tender system hii imakomera anthu amene amaziwana ndi anthu. Kuteko chimene amadisira kuti tisaziwe kuti imachitika ndi chani. Pamakhala ndalama za anthu amene agwira pa mkono acha kuti awayana tiyeni ine timaziona ndi Anamiwa akakupaseni contract. Mafuta titapanga chinthu poyera mtengo wa mafuta ukhoza kukhala umverera amalayo kumamva bwino muziko muno. Yeno ine pempolanga likupita kwa mtsogolo wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuti people centered government ija yawo ifunika panopa ionekere kunena kuti timve tiyang'ane nkhondo imene ili ku Middle East sikuza kuti Italy nkhondo imene yakuza kuti kose tivomereze koma palibe zina zimene tingapange kuti tachosa Malawi pa goli zilipo tiyang'ane government to government tizipanga hybrid ukuthi kupanga open tender komanso tizipanga government to government ubuna kwa government to government mafuta jama kalomvera kontengo komanso nthawi yopereka kuti policy mativuta amatipasa kangongole kabwinoko chinthu china tionena kuti tiunike popeza kuti ndi crisis tione price build up tione malevels aje kuti pali malevels pa 15 palibe maleve ena amene zingakachose kunapusha kusolena kuti ndale mukazi chose pa mafuta singazi chose ndale pa mafuta chifukwa chani amanena kuti bad politics makes bad economics. Good politics imapeza kuti timacheziko timayenda bwino. But nena kuti apa nthawi yakwana tikamakambirana mmene ananena Innocent Mphongolo. We should cast the net wider. Tizimva maganizo ambiri anthu osiyana-siyana. Patikamva maganizo anthu ochepa timangopanga zinthu zokomera anthu ochepa. Pamene gawo 12 amalamulo ako waziko lifanira kuti adindo zikomokwambiri zokomera kumaso kuteteza amalawi osati anthu ochepa. Nokma tikonzeko kukhale audit kumera kukhale audit kumaso ngati ziko tibwere tikambirane poyera kuti amatipasa mafuta ndani amapesa ndani kuti palibe chimene chingachitike mundivomereze kunena kuti mafuta akhoza kusika mtengo tiyamba kukambirana zinthu poyera ndipo tisamakambirane kwa ayi tizikhala ndi nthawi yabwino yonena kuti tiye tikambirane za mafuta 2 hours 3 hours ana malumba abwere apa achini mathanga abwere apa tikambisane kuti tingakonze pati ngati ziko kupita chisogolo kuti anthu athu asafuti Chabwino. Nditomaliza. Nthawi. Mene tipapangira subsidize fertilizer. Madakale pano patipeze njira, tipange subsidize. Tikani ndi public transport. Anthu athu amene akugwira ntchito mboma avutika kwambiri tikugwira mtengo kwa mafuta uko. Anthu ayambe kuganiza tipeze njira yona apeze mayendedwe kuti azikagwira ntchito zotumikira dziko la Malawi. Zikomo kwambiri Anamiwa ndathokoza kwambiri ndipo chifukwa cha nthawi Innocent sindikupasa mwayi woti uyankhule ife kwathu nkungosanzika Malawi tikhale limodzi lolemba ndi programu inanso ya Kulinji mwakoma nonse.